guys. Today I am going to make a new video. So please whatever. To he jirpo atum kardom, nangtum aphan neli ahin pen suri suri kardom pajirlo. Ante neli non abang video van depin. Singjam longlong amatsi neli lapu-an video abang van longle jalo. भाई साहब कुछ ज्यादा नहीं हो गया ये? मतलब कुछ भी। Tame thangthe, neli tame bor-ipo, pen next video abang nangtum aphan neli iPhone player pensi vanpo. जोर जोर से बोल के लोगों को स्कीमें बता दे। Ahok lo jirpo atum, non neli nangtum aphan iPhone player, ladak Karbi player lo. Labangso gameplay si neli nangtum aphan nangpaklang ponpo. Lasi nanglitum tame lapuson chepate di pulo tangte channel abang subscribe non, lapen share non. Nangli jirpo jirpi atum aphan tame share non. Te Karbi Anglong arat thek thek atum dopiklang. Tame chepaklang athai ave, lasi nanglitum paklang athai ave pu abang matha lo. Neli along tame nanglitum chepate dun longpo. Lapen ison alam dolang jirpo, adek atum neli along contact number nangkheng atum do, lasi contact number abang neli an abangke nangpi-ik lo, setame nanglitum neli la video along game ID pipo, ladak pen nanglitum game ID en ponnon, ladak pen friend request nangpathan non, anparke nangtum comment box along nangmen nangchethan non, neli friend nang request lo pu nangthan non, anparke neli nang accept po. Lapen kethek kethek te abang chipu nangne lo jirpo atum, lapuson nangchipu rong pulote itum abangke aphrang abangke bari thekthedetpo. Si kethek kethek te abang chipu nangne lo. Langme nang langlo setame nanglitum tame nang support dun non. Tangte jirpo atum, pini a-video abangke la-ansi ingtonikoklo. Lasi nanglitum un-an ke nangcherap non. Lapen channel abang subscribe ik tu, lapen share non. Karbi Anglong arat aphan tame pali nang. Tangte choro lo, kardom.